that is why nami ke ndikwazi umnceda. Ndiyabulela kanani xa nimnceda because wabawuthi unja kuyo le nto siyenzayo, yabo. Andinibeki ingxaki zam, oSlevu ziingxaki zam apha elalini. Ndiyabanceda, faka isandla phaa naphaa ndikwazi ufika khona ndibanceda uSlevu. But uSlevu naye ungomnye umntu onqenayo uhlamba. Slevu, hlamba fondini, yabona uba mhle kanjani xa uhlambile. Njengoba ke guys nindibona uSlevu endincedisa apha kuloo nja, kukhona ifollower yam, one of my followers guys, wathi Fish, ndiyambona mani uSlevu uyancedisa apha. uSlevu akanxibe into ezi-overall, anxibe safe uSlevu azosebenza. Slevu, ezi overall uzinikela uba usebenze ngazo. Ndiyamazi ke gazi uSlevu uzosweka ngazo ezi-overall, kodwa uzinikela uba asebenze. Usebenze ngazo, ube safe, uzihlambe, uhlale uclean. Xa uclean abantu bazoqhubeka abantu bakuthande nawe, uyayibona? Funeka uhlambe. Abantu bayamthanda into ozinakeleyo. Hlambe bra, please man Slevu, ube clean, yabo. Ungasuki ngayo le overall. Umzekelo uSlevu ufuna uyokhulula, yabo nje basuka esibhedlela ufuna uyokhulula impahla. Anxibe ezinye. iSlevu empahla ze-right ezi. Xa uyindoda awunanto ozozisoya edolophini, uzohlala ekhaya unempahla xa ezinxiba. So uSlevu ufuna uyokhulula, ndiSlevu sukhulula, sela apha kule ndawo uzosela kuyo. Yabo, uye ebhekileni yakhe uSlevu. Une-overall ezintsha guys, ndiyabulela kakhulu kuni ngenkxaso yenu. Ahoyi hoyi nja.